Kaladan kecing penkesannya dari kertong ke National People's Party NPP syak election MLA Arjar Fly kibidai rushikanum katau bak daskiat bahala meri baru bak syempang lengdo halor kalong kaman ke Mahuti constituency Haribai district ubak daskiat bahala meri kertong ke NPP nanongkrem constituency habakran sigilat patai kebuar hadin kecingwan tap kerteng banyele election halai terik urumpang Arjar Fly ha office deputy commissioner East Castles district ulaong bagi pajbak kanongkrem kincie JU nomor QE ki kambabha bulale menkentiwi ke Mahuti constituency ke ulami khmat kumu MLA mentala sansnem katba nakaliang ubak syempang lengdo kertong ke NPP na Mahuti ubami buculi bani aireng har caka ubak rasyat bahala meri habakran hakilat patai kebuar hadin bulawan tap kerteng hakalai terik urumpang Arjar Fly ha office deputy commissioner Haribai district ulaong bak Mahuti kadai kata constituency kebedang saadian tamah kejala bakadang don kam shibun ki kam penroi Mahuti constituency mau udan dawe kandidat ubaya ke cakap jonga ubade kendum lajong ba champang lendo but claim pep ki nongkesan ki bela Punjab dan buram yang Mahuti constituency kin kersan ju mau kin kersan ju hoj mla benden don ki ba phai don ki ba shane don ki ba sto handai maximum hi tegi sim ya karai menamar ba uyang na ke parti lengba ki kam ki bangadap trai ba Mahuti constituency kin support 200% kalau segam ban poin nongkong 200%. Kadau kadai ke development kong kadau ba dausan ka beki sim ya kane ka mok sim ya kane ka lat ban kersan kidai lengba ki kam ki bangal triba Mahuti constituency kata kadai kadau ba dausan ki pajba ki besar mau ki paj ya ki kam ki bangal tri hapo Mahuti constituency ki surat ki umbam di ki schools ki hospitals te ki paj ya kata ki su yo mensim ki su kemen bawan bat ban kersan rengkat ke jikmel tiba hanong krem rukin Punjab tekinyo ya kaju besar bat klempet lada job hi tekum bangat tribe ha Mahuti hapo nong krem constituency ngan tribe klempet kejala ko jungi kaladap san pautli kisnam hari ko be isnai galong baka Mahuti ko jungi kadang dai bas adien tam kat adu kini singi gedang yo ai kata kertang Mahuti bas adien tam bat kham tam dan katu kat niru ke bala ai certificate baka Mahuti constituency ka bedai ka banangkong ha kajing sabi Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan